Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, selamat berjumpa dengan channel saya. Semoga kita ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini saya akan menerangkan khasiat dari air bambu kuning. Caranya, kalau di pagi hari diambil airnya, misal nah, ini kalau pagi hari ini akan keluar airnya akan berguna, sangat mampu untuk mengobati penyakit batuk. Ini sangat mujarab khasiatnya, tapi ambilnya harus di pagi hari karena di pagi hari akan keluar air dari pohon ini. Nah, dari sini akan keluar air dan kita ambil gelas airnya lalu diminum, dan itu akan menyembuhkan penyakit batuk. Barangkali pemirsa ada yang mau mencoba, silakan ya, selamat mencoba.